Ndikulandireni ku program yetu yapadera ine ndi Chisomo Nyirenda. Lero tikupitirira kucheza ndi anzathu a Invigro amene amapanga ma hemp based products osiyanasiyana omwenso amagwiritsidwa ntchito mu njira zosiyanasiyana komanso ali ndi kufunikira kapena ndine kuti ma benefits osiyanasiyana ku matupi athu ife monga anthu akuluakulu komanso even ana banja lonse kugwiritsa ntchito ma products awo. Lero ndilinso ndi amene akhala kutionesa imodzi mwa product yomwe ali nayo ku Invigro. Ndakulandira. Tathokoza. Lero ukhala ukutionesa chani Ruth? Lero tufuna tikambe nkhani ya relaxing hemp tea. Okay. Relaxing hemp tea. Muli chani mini? Awawa ndi maluwa. Okay. Achamba. Mene ndafotokozera last time kuti pa mbewu ya chamba pali timatha kukolola apo maluwa kapena seed. Okay. Lero ndikambeza maluwa. Ndikumbukiraso ndinafotokoza kuti kaja kothamangisa mutu kaja kamakhala m'maluwa. Mwina wina wayamba kale kuganiza kuti zikukhala bwanji. Kodi sindichita agent. Okay, chamba chili ndi timati ma active ingredients amene amakhala mu flower ya chamba. Okay. Imodzi mwa iyo timayitchula kuti CBD, ina timayitchula kuti THC. Okay. Imene imathamangitsa mutu ndi THC yo. Osati CBD. Osati CBD. CBD ndikhoza nayo mwina amapanga opposite ya THC. THC. Ndiye masamba awawa ndi CBD. Timvesesane pamenepo. Timvesesane pamenepo. Tinalembanso apapo kuopa kuti anthu akhoza kusokonekera. Tinachita kulemba kuti CBD hemp flower. Zinthu zitu suti angodzuka ndikulemba ndi zinthu zoti zinayezedwa zinalolezedwa kuti anthu amalawi akhoza ndithu kugwiritsa ntchito without any harm. Ndipo Chisomo yankhula point yabwino kwambiri. Ndife ololezedwa company ya Invigro ndiyo ololezedwa under Cannabis Regulatory Authority of Malawi. Amene amayang'ana nthambi imene imayang'anira za alimi achamba Malawi munomo. And CBD ndiyo ololezedwa ku Malawi kunoko. THC sitinalolezedwa kugulitsa ku Malawi kunoko. Ndiye ma products athu amene akupezeka pansika ndi okhawo amene ali ololedwa ndi ACRA kuti titha kugulitsa pansika. Ndiye masamba amenewa mene ndafotokozera kuti muli ka CBD. Ka CBD ko kamagwira ntchito yanji? Pamene chifukwa chani kuti tingasiyanitse bwanji masamba ati awa ndi masamba ena onse amene timamwacha. Ka CBD kali ndi a relaxing element. Okay. Like tinachita so kulemba highlighted kuti mukamwa uyu relaxing herbal tea mukwene mupange relax. The CBD imathandiza with stress management. Mwatopa kuntchito imwanikati katuloka kuvuta imwanikati akaka muzachita sopereka nokha umbona kuti akhanga katoloka jaka kumapezeka. So CBD amathandiza kupanga manage stress. CBD so amathandiza kupanga manage pain. So tima pain tinatake timene nthupi timakhalamu pena pake pakupanga imwanikati kakupasani ma benefits ambiri kakupanga reduce stress kakuthandizani soni relieving pain in pain management. Komanso talandira maombonena kuti azimayi amene amavutika ndi ma menstrual cramps tiuya kumathandiza. Tikamwa to baya tija tikumachepa munthu kumafira comfortable kuti ukhoza kukhala pagulu kumayankhula bwinobwino because wamwa our relaxing hemp tea. Komanso mongoonjezera ndokuti tea wathuyi as you can see ali loose sitinambe kumwika in the packs. Koma as it is timangwirisa benchito kupangira tea munjira ziwiri. Njira yoyamba kupanga boil madzi ndikuyikamo ndikumusiya kuti atani atokota limodzi ndi madzi aja pamoto pamene kenaka kuyika mkapu. Njira yachiwiri kuyika mu strainer. Khoza kuyika mu strainer ndikupanga rani mene timapangira masambati okuti sali mu tea bag. Mene timapangira masambati oti sali mu tea bag. Tikhoza so kupanga chimodzimodzi. Kungoti asiyana the concentration. Amene wapanga run through the strainer ndi obwatira momwemo. Ali ndi maluwa amene timayuza ali ndi a certain color. Okay. So your tea
akhalanso mwina osiyana kukala ndi mati ena amene tinazolowera kuti tikhoza kumwa. The flour that we use, it's purplish and greenish. Ndoti our tea amathamangira ku the purplish color. Moti anthu makomo mwakaona tea yakubwera asadabwe kuti ndimwa poison ine bana. Mwandikira chani kuti mkati. Ayi. Yeah. Hemp tea amaoneka choncho. Makamaka amene tikupanga ifeyo a Invegrow. Tikazapanga wa mtundu wina tizakuuzaninso. Kuti pano akuoneka mwa ready. Wina sakunamizeni nkupasani tea wake akuoneka ni mtundu wina wa chilendo kumana kuti tea amene ndi wa Invegrow. Ayi. Wa ifeyo masamba ake amaoneka either green or purple. Okay. Kapena a mixture of the two. Okay. Kuma asakupasani masamba achilendo. Kumati awaso akuchokera ku Invegrow. Yeah. Wa Invegrow amaoneka mene akuonekera papa. Pezani zinthu zachilengedwe za mphamvu kwambiri ndi Invegrow. Mafuta athu odzola a Nourishing Cosmetic Oil osakaniza ndi cannabis, lemongrass, oumitsa ndi kufewetsa khungu ndi tsitsi komanso zikhadabo mwatsopano. Broad Spectrum CBD Oil opezeka mu mlingo wa 600 mg ndi 300 mg amathandiza kuchepetsa nkhawa ndi kugona tulo labwino. Mutha kusulumana ndi kupeza bwino ndi relaxation herbal tea wathu komanso kumva kuzuna kwenikweni ndi uchi wathu CBD hemp honey okometsa tea kapena kupaka pa buledi. Pezani mphamvu ndi culinary hemp seed oil, hemp protein powder komanso hearty hemp seeds opangidwa ndi zokometsera zofunikira ku moyo wa thanzi. Katundu wa Invegrow amasamalira thupi lathu komanso malingaliro chifukwa cha mphamvu ya cannabis. Katunduyu akupezeka m'mashopu onse otchuka m'Malawi muno. Invegrow ndi kampani yovomerezeka ndi bungwe la Cannabis Regulatory Authority of Malawi. Alright, chabwino. Mwina kungotonetsa anthu ena timamva ndikuona kuti tione kuti tingampange prepare motani komanso kuti aoneka bwanji. Zomwe kukamba zija tisangomva komanso mwina tione. Okay. Masamba athu amaoneka chonchi. Letu mukayang'anisisa ndithu muli kapepo kakuoneka timasambata green tikuoneka. Maybe with timaija tinaleketa brown, we call them pistils, they are part of the flower. Okay. So timaoneka so asazaone ngati muli madoti kuti iya ine amene munandigulisa mukuoneka ta brown mwina anaomitsitsa ndithu it's part of the flower. Okay. Ndi mmene imaonekera, ndi mmene tea wathu wa relaxing hemp loose tea amaonekera. Chabwino. Tikamuthira madzi otentha. Tamuthira madzi otentha. Ndi iyi ndi tipoti yathu. Okay. Natenga masamba tinayikamo ndikuthiramo madzi otentha. Ndiye kala ija timanena ija. Ndi imene iyi. Sazadabwedabwe kuti ndimwa Invegrow ati mwesa poison. Mwesa inki, sinki. Nditi ndithu. Pamene pa anthu ena makonda mashuga kuthira zothira kuti sizithekaso bwinobwino. Tea amene iyi zimatheka. Mkaka mutha kuthira. Oh. Sugar mutha kuthira. Uchi mutha kuthira. Ndi chilichonse chimene munthu amatha kuthira kuti wake omwemonso mukhoza kupanga chimozimozi. Eyetu. Alright, sikopezekaso ndikomwe kuja mashopu osiyana-siyana kuno kwathu. Mashopu osiyana-siyana kuno kwathu, Chipiku Plus, Sana, Food Lovers, Ekhaya shops akupezeka komanso ma districts mosiyana-siyana muliso ma outlets athu ena amene akumapezekaso. Eyetu. Alright, menemo ndithu ndimene tikuchezera ndi Ruth kuno ku Invegrow kungotifotokozera ndithu tea wawo mmene amagwirira ntchito kukamba kuti it's a relaxing herbal tea amene ndithu amathandizira ma stress ena mwina muli mu pain yosiyana-siyana akukambanso kuti kwabweranso maumboni okuti azimayi ena kuti tikupanga deal ndi ma menstrual cramps amathandizanso to relax us and make us feel better. Kupitirira apa Ruth ufuna notionese chani? Apa ndabwera ndi uchi. Okay. Ngati mmene nafotokozera kuti kwa amene timafuna a sweetener muti mwathu. Invegrow ilinso ndi uchi. Zonse momo.
ifeyo topoganiza ma products athu tinapanga kuti imusavutike chilichonse chikhala averamo choti utha kukwanitsa nkupanga chakudya bwino ukungokamba za Invegro zokhazo eyetu Ruthie uchi anthu ambiri timaziwa zoti umachokera ku njuchi ndi zoteroso inu mukubwerapo bwanji for ma products anu they are hemp based products zikumakhala motani uchi umene umapanga bwanji mene unafotokozera munja chisomo kuti panopa anthu ambiri tamba kuyang'anira no thanzi lathu tamba umakhala concerned ndi zinthu zimene tikudya nde taonanso kuti anthu ambiri amba kupanga substitute sugar ndi uchi nde tinati ifeso tilowere mbali tilowe chakumene tiloweso mbali imene tikuthandizeni kusamala tu nde uchu sitikunati uchu kuchokera kuchamba uchu ndi natural honey from bees uchu weniweni umene timauziwa uchu koma chimene tapanga ndichokuti pamakhala process imene timapanga process the flour tikapanga process flour timachosamo ka element tikuti ka CBD ko timayichula kuti extraction nde tikupangamo extract ka CBD kacha nde tikachosa ka CBD kacha ndikamene tikumakaphatikizamo mochani mu uchi nde kuti ma benefits amene mungapeze moti pa CBD mwapezanso mukagwisa ntchito CBD infused honey nde kuti apatapha mbalame ziwiri ndi mwalabodzi kufotokoza kuti tikhoza kupeza kufunika kapena ubwino wa uchi komanso ubwino wa CBD ndimafuna utsimikiza pamene kuti ena atha kumakhala kudankha kuti mene aphatikiziramo zina uchi ukhala mene umakhalira uchi kapena mwinanso usintha kagwiridwe kake ntchito chimene chimasintha pang'ono ndi test mubwera ka test ka hemp ka CBD chifukwa taphatikizamo the CBD koma china chilichonse chimakhala chimodzimodzi sugar wa uchi onse ulimo maonekedwe akenso ndi mmene akuonekera brown and kwa amene amadziwa uchi ndoti pali nthawi zina ukuyamba kuzizira umatha kuyamba kupanga white mutunda zimachitikanso kungo kufotokozana kuti sitinasungunule madzi ndi sugar ndi uchi ndithu eyetu chabwino mwinanso kagwiridwe kake ka ntchito uchi timagwiritsa ntchito kuti uchi wanu tingagwiritse ntchito mu zinthu ziti ndi ziti uchi wathu it's a sweetener mene tafotokozera mutha kugwiritsa ntchito moti mmene anthu aonere pano tidayika moti mwathu ndikuma komanso phala kaya ma smoothie muja kulikonse komwe umafuna kulowa sugar umafuna utayika komwe umafuna kukometsera pamene umayikapo uchi kaya ndikupanga pa bread uchi uwu tikhoza kupanga nawonso chimodzimodzi ubwino wake kutipasa zonse za uchi ndi ka CBD so kalipati kalinso pamenepo chabwino mwina ungotionesa kuti zikuyenera kukhala motani tikamayika uchi wanu mu tea inu muli ngati ine ofuna kuti zichite kukoma mwasirya ukuoneka ndithu kuti chimodzimodzi ndi uchi wina uliwonse mmene umaonekera mutha kuthira mkapo mwanu nde kwanza athu aja timafotokoza kala ya tea wathu mutha kuona amene ndi tea wa Invegro mukazaphika tea wa Invegro osakutulutsirani kalala iyi kabwezeni tifunse timbireni foni mutifotokozere kwa tea wathu akuyenera kuoneka chonchi nice chabwino mwina pomaliza kunguti kumbutsaso amalawi kuti uchi umenewa angaupeze kuti komanso inu a Invegro mwina kufuna mwachangu ine nthawi yokafika kuyekhaya kuchipiku plus ndili pachangu anthu amenewa ndingapeze motani a Invegro ma products athu akupezeka ma shops ngati Chipiku Plus, Ekhaya, Musana kwa mu food lovers pa Kaunda filling station kwanza athu amene tili kulilongwe ndi ma shops ena ma districts mosiyana komanso tikupezeka pa social media kuti mutha kutipeza pa Facebook mutha kutipeza pa Instagram mutha kutipeza pa LinkedIn manambala athu pa website yathu so www.invegro.co mutha kutipezanso pamenepo manambala athu alipo mukatiimbira foni timathamanga kuzakupasani product imene inuyo mukufuna chabwino Ruth ine ndikuthokoze chifukwa choti
pedulira china chilichonse mmene taonera ti komanso hani ndikagwiritsidwe ntchito kake ndathokoza mmene monse ndimene tamazira program yathu kucheza ndi Ruth from Invigrow kutifotokozera mmene tingagwiritsire ntchito relaxing herbal tea wawo komanso CBD honey amene ndithu zili zinthu zongotithandizira ife monga amalawi kusamalira thupi lathu. Inu thupi amatitulutsa amamanga ndi mawaya, ndi nthawi yoti tizitha ndithu kukwanitsa kuzisamalira tokha kumadya komanso kumamwa zinthu zoti zili ndi ma benefits ku matupi athu. Ine ndi Chisomo Nyirenda, ndapitiriza ndikuonera Zodiac.